Canım. Biliyorum. Seni en çok ben uyardım bu konuda. Ama topraktan bu kadar kolay mı vazgeçeceksin? Bir konuşsanız, ikiniz kafa kafaya verirseniz çözebilirsiniz bu sorunları. Hem Toprak senin babasını ihbar etmediğini biliyor. Annesi dedesi ne derse desin. Önemli olan sizin birbirinize olan inancınız. Hem sen dedin bana, en çok da Toprak üzülüyor bu duruma diye. Bence sensizlik onu daha çok üzüyordur. Öyle mi? İyi ki varsın. Bence sen yanlış insana sarılıyorsun. Hadi git koş gül kedisi. Sarıl prensine. Hadi. Ulan hem adama kıymışlar, hem de saklayıvermişler. Kansız herifler ya. Bana yapabileceğin her şeyi yaptın. Ailem, şirketim, servetim, her şeyim darmadağın oldu. Daha ne yapacaksın? Onun önüne kazanacaksın. Toprak kardeş burada mı? Hayır olsun inşallah. Hayır değil. O zaman çağırmayayım. Tabii ne demek? Buyurun ben size şöyle yardımcı olayım. Buyurun. Şöyle. Buyurun. Toprak Bey. Misafiriniz var. Kim? Sırrı Bey. Tabii buyursun gelsin. Buyurun. Hoş geldin abi. Hoş gelmedin Toprak. Kardeş bize biraz izin verir mi? Yavuz, bize müsaade eder misin? Buraya ağır bir yükle geldim Toprak ben. Utanarak geldim. Birinin vebaliyle geldim. Söylemediğin şeyler sana ve çevrendekilere zarar vermez. Susmak sana hiçbir zaman ihanet etmez. Ben yıllarca sustum. Önce Fatma Ana için sustum. Sonra senin gibi aşık oldum. Cennet için sustum. Ama bu gerçekliğin ağırlığını daha fazla kaldıramayacağım. Mehmet kardeş öldürenler babam ve dedendir. Artık bu gerçekliğin ağırlığı da sendedir. Mehmet kardeş öldürenler babam ve dedendir. Babam ve dedendir. Ne zaman kime istersen şehadet ederim. Mehmet kardeş öldürenler babam ve dedendir. Artık bu gerçekliğin ağırlığı da sendedir. Ben oradaydım. Gözlerimle gördüm. Ne zaman kime istersen şehadet ederim. Sana güveniyorum Toprak. Her zaman en doğru kararı vereceksin. Sana güveniyorum. Ben seni arayacağım. Gonca. Tamam. Gonca. Arda senin ne işin var burada? Burada yazılanları öğrenmen lazım. Halil Atabey ve öz babam Mehmet Akyaz'la ilgili.